Na parjolo merasa pastina Bapa, na marsimanjot mauliate do tu Tuhan i, dilehon natua-tua, songon hamu na dua, Uma dohot Bapa, hamu ma na paling husyukuri dalam hidupku na paling pertama. Alani aha? Alani burjumuna na maranakhon tu hami. Nang tu ho Bapa, rohami mansai burju hian, tangkas mangorai hami, mangalehon pilihan kehidupan tu hami, ndang pola olo mamaksa hami. Mansai las hian do rohanami, ianakhonnami, ianakhon ni Bapa. Tu ho Bapa, nga malum be tutu sahitmi. Berjuang do Uma torus nang tu Bapa pe, boha asa malum sahitmi Bapa. Ale ingkon hata ni Tuhan i do na saut. Inna rohanami i nian, ingkon ganjang umur do Bapa, ingkon torus dohot hami. Ale ndang i ninna Tuhan i Bapa, ingkon na mulak do ho tu Tuhan i, nga pahansit tuhu roha dihilala ho Bapa selama on. Inna roha ni Tuhan i, ingkon sonang nama i dohot ahu. Tinggal ma hamu tangis, i angka anakhonna. Tinggal ma hamu. Ai na porsea do hami Bapa, na Tuhan i do mangaramoti hami, mangaramoti uma on, mangaramoti hami anakhonmu, na pargogohon hami, nang pe ndang adong ho Bapa, na ingkon Tuhan i nama gabe Bapanami. Borhat ma ho Bapa, pasahat ma tabenami tu Tuhan i, nampunasa hangoluan i, nang hami pe dison, songon na nidokkon ni jolma, sai burju ho Bapa. Burju hian do ho Bapa, ndang adong mandok ho na jugul. Mansai burju. Inna rohangki, haburjuonmi ma na gabe poda-podamu tu hami, nang pe ndang adong tona-tonamu terakhir Bapa, ale haburjuonmi, i do tona na paling utama tu hami. Boha ma di ari na naeng ro, ise na mananda hami, toho ma ho tutu boru ni si Romadong Panjaitan. Asa i ma dohonon ni jolma, tingki mamereng hami anakhonna. Toho ma ho boru ni bapakmu ate, i do di rohangku Bapa. Sai rohami ma tutu na di rohanami, boha hami ma pangalaho tu jolma. Mauliate ma.